adap kami kardom nalitum ke doanam fans tame non ke dobom IPL labang suben pachi ton ponsi ilitum Karbi Anglong tame ingdeng thom Karbi Anglong Premier League 2025 labang so nangli ipo lasi labang solong kecepati dunji lagi tim nerket doji lasi labang so cricket organization lagi Karbi Anglong Cricketer Association atum lasi memorial of late Tungi Long Kamar ilitum kacing hon Karbi Anglong Thomas Council Honorable EM Suryorong Farsa asar buramen den sila bangso cricket patu bangke dipon iglo lasi adim lagi hanjang langso patu klam nong si padupon ipo lasi arni lagi ni phai ingkoi da drop mars atiklosi dupon ipo lasi kadong we sambil ilitum Karbi Anglong rak kedoan sambil alang litum labang so cricket kibi pon along ni pun niat bang pacun ninja pan arnam hinjumi hang bejono karto